Og að allt öðru, afar brýnt að hjálpargögn komist sem fyrst til Bágstadra eftir fellibylinn Hian sem reið yfir Filippseyjar á föstudag. Gríðarleg eyðilegging hamlar hjálparstarfi á svæðunum sem verst urðu úti. Íslenskar hjálparstofnanir hafa efnt til söfnunar til styrktar íbúum svæðisins. Hjálpið okkur hljóðar ákall íbúa í Tacloban til alþjóðasamfélagsins. Talið að alltaf 10.000 manns hafi látið lífið í hamförunum og 100.000 að mist heimili sín. Borgin Tacloban á eyjunni Leyte jafnaðist nær við jörðu. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir en yfirvöld óttast gripdeildir og átök. Víða rafmagnslaust og lítið símasamband. Margir vita enn ekki afdrif ástvina sinna. Alþjóðasamfélagið keppist nú við að reyna að koma hjálpargögnum sem fyrst til bágstaddra en aðstæður afar erfiðar. Víða vegir gjör eyðilagðir. Undravert þykir að hvorki móður né barn sakaði þegar Emily Ortega ól dóttur sína í rústum flugstöðvarinnar í Tacloban. Filippeyski herinn hóf í dag flutning særðra frá borginni en alls ekki allir komast að í sjúkrafluginu. Íslenskar hjálparstofnanir Rauði krossinn og UNICEF hafa efnt til neyðarsafnana. UNICEF áætlar að 4 milljón börn þurfi tafarlausa hjálp eftir hamfarirnar en stofnunin hefur þegar byrjað að flytja birgðir á svæðið. Það skiptir ótrúlega miklu máli fyrir okkur að bregðast strax við. Þannig að tíminn skiptir rosalega miklu máli í þessu. Við erum fullvissum það að okkur muni takast að koma hjálpargögnum öllum hjálpargögnum til skila. En tímapressan alveg gríðarleg. Hægt að leggja söfnun UNICEF lið með því að senda smáskilaboðin barn í símanúmerið 1900 og gefa þannig 1900 krónur. Loftslags